Сунтаар улууһугар Бүлүү бөлөх улуустарын культура эйгэтин үлэһиттэрин төрдүс спартакиадата буолан ааста. Бу туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Түөрт Бүлүү бөлөх улуустарын икки ардыларыгар ыытыллар культура үлэһиттэрин спартакиадата Сунтаарга маҥнайгытык ыытыллар буолан сонуннук ааста. Быйылгы биһиги тэрээһиммит уратыта диэн литература сылыгар анаммыт библиоледи диэн буолуохтаах. Культура эйгэтин үлэһиттэрин хитимниир Уонна оттон биһибээбит Бүлүү бөлөх улуустара түмсэммит бииргэ үлэлиирбитигэр уонна ирэ-хоро кэпсэтэрбитигэр опыта тастарбытыгар күүс-көмө буолар дии саныыбын маннык тэрээһиннэр. Манна спорт араас көрүҥнэригэр күрэс былдьастылар. Ордук тыҥааһыннаах киирсиилээх волейбол күрэҕэ дьон сэҥээриитин ылла. Дьахталларга маҥнайгы миэстэни Бүлүү хамаандата, оттон эр дьоҥҥо Сунтаар хамаандата инники күөҥҥэ таҕыстылар. Ыалдьааччылар күөмэй бүтэр хаһыннан-ыһыннан уруйдаатылар. Бу билигин волейбол аҕаланна. Дьаҕат тыҥааһыннаах Киисилээх бу Ньурбаны кытта Бүлүүлэр оонньуу сылдьаллар. Ньурба! Ньурба! Ити курдук ыалдьабыт, көмөбүт бүтэн эрэр. Культура үлэһиттэрэ бу маннык бэйэбит түбүктээх үлэбит быыһыгар культурно-спортивнай спартакиадаҕа кыттарбыт сүрдээх үчүгэй. Бэһис спартакиада биһиэхэ 2016 сылга Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар. Онон күүтэрбит элбэх, Эрэлбит улахан. Маны таһынан айар дьоҕурдаахтар быыстапкалара, ырыа-тойук, оһуохай түһүлгэтэ оройуттан тутулунна. Икки күннээх спартакиада түмүгүнэн Сунтаар улууһун хамаандата кыайыылааҕынан тахсан 50 тыһыынчанан наҕараадаланна. Иккис миэстэ Ньурба улууһа буолла. Биһиги өссө төгүл бу хамаандабыт Сунтаар улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрэ түмсүүлээхпитин көрдөрөн бу кыайдыбыт. Онон инникитин даҕаны бииргэ түмсүүлээх буола туруоххайыҥ. Спордунан дьарыктанарга өй-толкуй эмиэ үлэлиир. Онон культура эйгэтигэр маннык эти-хааны сайыннарар тэрээһин ыытыллара үлэ таһаарыылаах буоларыгар күүс-көмө буолар. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.